jani. Bekas preman. Kéné guminé buka jani. Yén inget-ingetang lantas i déwék buka jani. Dini di padukuhan Taman Sari. Nyak cara gending tadap. Idup i déwék setata mondong sengsara. Lemah peteng kadi rasa i déwék ngeneh lakar ngalih isin baksan. Disuba tua lantas. Sing buah masih déwék bakal mati. Jelé melah abet lacur dini di gumi. To nak suba pedoman idup ada. Sawiréh i déwék idup suba masih mabekel. Ané madan suka duka lara pati. Makejang to sing nyidang déwék bakal ngadéra. Ada lantas pasuécan Widi, jeg aget demen melajah padéwékan picang Ida. Demen lantas i déwék mamaca lontar-lontar, melajahin sastra-sastra agama nika. Sastra suluh ikang praba, sastra ento mula sesuluh ané paling galang, ané dadi anggon nuntun idup i déwék dini di gumi. Nggih. Né dadi padidian dini ngemel-mel cara anak buduh. Ngelah somah buka mémén dukuh, kali jani sing ada ngenah ya dini. Paling melah lakar kaukin ya malu. Duh. Duh. Mén Dukuh. Cuk, kadén sing ada ngenah ya dini kaki kali jani. Nggih. Engkén sih, Bli, semengan Bli magelur-gelur, ngaé kuluh endah dogén Bli né. Adéng-adéng, Luh. Kesiab-kesiab, Bli. Kéné ba, ngelah kurenan jegég. Misi bajang. Sing maan kacunduk, jeg ingoh adi saja. Men lintuni sing ada tupuk di Luh dini, men nak Luh kija ada, Luh. Eh, mara kalih pagarapan di paon kesep, nggih, Bli paling. Oh, I Luh di paon malah. Men pamragat gaén Luh di paon, Luh. Gaén Bli di pragat suba, gaén tiang di paon suba pragat, Bli. Manané jani, jani Luh bakal kija buin ngaba tetémpéh kéné? Nih, mara gaén tiang kar ka tegalé, Bli, ngalih lakar jukut, saget Bli tiang dingeh gelur-gelur. Coba melah pesan ke geginan Luh né, Luh. Nah, kéné pamekasné dini di padukuhan Taman Sari, uli semeng nak suba Bli maan mareresik, maan nuduk leluur ditu, suba munduh-munduhin masih, Luh. Lan uang malu Bli nuduk leluur buin bedik, apang go mati pragat, ya, Bli, Luh. Yé, Tiang Beli ajak nuduh luung, biar. Aduh, sing maan tiang Beli, sing maan ni mak gaén Beliné, biar ngongkon tiang nuduh luung, tiang biar Beli. Sing nyak. Denger raos buka kéto, Luh. Dengan Luh ampah. Sawiréh masalah sampah, masalah luu to, nak masalah pelik kéto, Luh. Kadén suba ada pikamkam Guru Wisésa jani. Iraga ajak makejang, apang prasida memilah sampah to dari sumbernya, kadén kéto, Luh. Né buin, Luh, dini iraga apang setata waspada lan siaga nyén, Luh. Sawiréh masalah sampah, masalah leluu, to nak bisa masih ngwetuang bencana, Luh. Sangkala mandadi bahan Beli, Iluh ajak Beli, ajak makejang, kasurut-surut nunas ica, ngrastiti bakti, ngrastitiang jagaté, Luh. Dumadak dumadik sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi, jagaté kerta rahayu. Kéto masih raga ajak makejang ngamangguhang karahayuan lan karahajengan kéto, Luh. Kéto, Beli. Mapan jani, Luh, ngorin lakar ka tegal. Lanjut jani sambil ngetis ditu di betén sunyian camplung, Luh. Sajan masih, Beli, batis tiang suba sakit sajan yén tuni majujuk, Beli. Lan, Beli. Lan, majalan, Luh. Lan, Beli. Nah, né mapan suba neked di betén sunyian camplung, lah. Lah, ngalih tongos negak malu, Luh. Tunjang itu malu tetémpéh. Ilang angan. Sing ada pun nak nyemak tetémpéh jelék kéto, Luh, jang itu sing. Jelék-jelék kéné nak lini né masih, Beli. Aduh. Né kisir, Luh. Ih, apa Beli, apa nih? Lah, adi nih. Apa tuh, Luh? Adi surat utang LPD. Iya, aduh. Aduh, aduh, bakat, aduh, masih dini, Luh. Keneh Beli sing yén nyak utang di LPD ilang, sing diubah-ubah, Luh. Sing ada lencang nih, lah, aduh, Luh. Nah, Luh bisa magending? Gending, Beli. Aduh, sing bisa, nah, Beli gén sesuba, nah. Nah, jani Beli lakar matetegal, Beli nak sing masih bisa magending ané melah ané luung, Luh. Lanjut bareng-bareng melajah dini. Jebutang badeng di terus. Adeng, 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 Luh. Nah, dingeh malu, Luh. Ada ngadén awak bisa. Duh, Li. Jeg nyantet tiang ningeh gending Beliné, jak gending kuno kéto Beli gendingan, Beli. Beli, ndang ja kenehang, Beli. Ada ngadén awak bisa. Yén sajan yén raga sing bisa, jeg ngudiang sing payu apa, Beli? Lungan, ada ngadén awak belog. Ngelah nyén motivasi hidup raga, Beli. Nah, ngadén-ngadén, Luh. Ngadén awak bisa to, artiné sing dadi raga sombong, Luh. Bang sing iraga nyapa kadi aku, mara nawang buku, gén suba ngangken padéwéké paling dueg, paling nawang dini, Luh. Nah, sesanan nak Bali to, nak nganapan raga nyeto, Luh. Kéto, Bli. Nah, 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 lanturang nak gending, Bli, ben bedik to, Bli. Aduh. Depan Nyén nak alim né, Bli. Ada, ada, ada tuh. Mangda titiang majanten antuk titiang atas, dumun. Yén dados titiang muning, sapasira pesenan jero? Saking napi dados jero puniki? Menawi aji, bapa, rerama, ten wénten sané muningin jero. Konyang Bli takon orang sing nawang, Bli. Bingung nak aja kena kadi rasa sing kena baan unduk ragan. Dedek, dedek, Bli, uli cahya, Luh. Né nak alit utama asane, Luh. Sing ja panak mémén pocong, Luh. Eh, niki lawan panak mémén pocong. Memang tepuk. Men panak mémén pocong tuh nak moong dekil cara beli kéné. Saja moong cara goban beli né. Ya, jero. Dados titiang nyingak tangan jero dulu, jero. Tingaluk, tingaluk. Sama anak alit né misi tanda cakra, Luh. Eh, apa artiné iki? Adi tawang, Bli. Né sing ada lén. Tuah putrin Ida Sang Nata Ratu Duwé, Luh. Itu uli jagat Depura, Luh. Napi sané wénten éling, Luh? Ida Dwagung Putri, Luh. Nawegang titiang Ratu Dwagung Putri, nunas lugra, tur matur sisip titiang. Riantukan titiang nénten uning ring linggih Cokor I Déwa. Titiang puniki panjak I Ratu, bapa dukuh titiang. Puniki wang jeroné Ratu, Mémén Dukuh. Wénten I Ratu mantip iriki ring padukuhan Taman Sari, wewidangan jagat Depura, I Ratu sané ngruwénin. Sampunang mawacana kadi asapunika, Ratu. Yén ten sangkaning patuduh Widi, ten nyantos I Ratu pacang caplok kaja, Ratu. Ngiring mangkin, I Ratu pacang iring titiang mawali mrika ka puri jagat Depura, Ratu. Nah, Luh, mapan beli ngajak Luh sing taén tangkil masih ka puri, sing nawang puri, jani anggo jalaran, ngiring Ida Dwagung Putri mawali ka jagat Depura, Luh. Saja masih endang, masih pengen beliné to, Bli. Bli. Ngiring, Ratu, mutangin. Ngiring, ngiring, Ratu Dwagung Putri. Luh. Ya, Bli. Cakil, Bli, Luh. Nggih, saja. Tetep saja ngelak, Mas Bli. Nah, nah. Malu Ida Dwagung Putri dini. Beli lakar ngalih-ngalihin cecakil beliné ulung apa angin pisan, Luh. Nah, nah, nah. Ijo ulung cecakil beliné. Ini dia tempel, Luh. Ini di sini tempel, Luh. Beli lakar ngalihin cecakil beliné, Luh. Beli ulung cecakil pisan. Sabda Ida Betara Putri, Luh. Kéné, Ida Déwa Putri, Diah Manik Gegelang, sing icén matur ka Ida, iraga koné patut miara dini. Sawiréh buin pidan kayang suba maksa, ada nak malih mai Ida Déwa Putri. Oh, kasih ni. Sesangkul gini lo. Né nak petitik koné lagi. Ané ngawénang sing ada lén Ida Dang Hyang Wirata. Sing koné dadi apa ini lo? Bakat aba bileh-bileh. Bener suba gunung usan apa anak ini. Manut sabda, jejake dini madan sangku. Tongos sangku dini uluk. Itu koné iraga patut bangun pelinggih. Ané mapesengan Pura Taman Segara. Sangku uluk itu koné lo. Né bakal dadi adang bumi lo. Liu anak nambahkan sengkulu, kelo-kelo, dadi tengkulu. Itu koné sing sabda lo. Nah, mapan kéto sing sabda. Jani iring Ida Déwa Agung Putri ka pondok. Diapin jelék pondok. Udiang lo. Mesti dadi wadian. Apa aja masih gede lo? Ida Déwa Agung Putri. Duaning kadi asapunika daging sabda. Iratu pacang ngiring titiang iriki ring padukuhan. Bénjangan kocap pacang wénten nak ngrereh iratu mriki. Sakéwanten, lédang Ratu kawéntenan pondok titiang kaon pisan. Kadi rasa genah malinggih ten wénten ring pondok. Inggih Ratu Déwa Agung. Suéca Ida Betara ring titiang. Titiang nak demen mamaca lontar, Ratu. Daging-daging lontar punika pacang aturang titiang Ratu. Mangda uning Ratu ring sesanan Sang Angaweran. Punika wénten kabaos. panca setiti darmaning Prabu. Nika pacang aturang titiang, Cokor I Déwa. Inggih, Ratu Déwagung. Iring mangkin ka pondok. Lan Luh, iring Ratu Déwagung ka pondok. Iring, Ratu Déwagung.